NYA-nya. Ya, ayah. MUK mo. Nyamuk. Nyamuk, mama. NYA-nya. Nyamuk. BA-ba. Pak, nyamuk. Semua nyamuk ni. NYA-nya. Ayahnya, MUK mo. nyamuk. Pandai. Eja lagi. Bah, Ha? nyamuk. Pandai. NYA-nya. MUK mo. Nyamuk. BA-ba. Bah, Tieta. apa? Bata. NYA-nya. Awana, MUK mo. nyamuk. BA-ba. Iba, Tieta. nyamuk. Susu. Nyamuk, mama. Nyamuk semua. Nyamuk. Nyamuk terbang ke lari? Di. Lari. Tadi, mama. Sekali lagi. NAYA-nya. Ayah. MUK mo. Nyamuk. Nyamuk je. Eja lain boleh lain? Iba, nyamuk. Nyamuk juga. Eja sekali lagi nyamuk je. Iba, Lagi? Lagi? iba, nyamuk. Pandai.